Wow, lihat teman-teman, banyak truk pasir. Mari kita bongkar. Kita bongkar yang warna ungu dulu teman-teman. Wah, lihat teman-teman, kotor sekali. Mari kita bersihkan. Mobil truk pasir. Mantul. Lihat teman-teman, kotor sekali. Mari kita bersihkan. Mobil loader. Mantul. Oke, kita bersihkan. Sudah bersih teman-teman. Mari kita lanjut ke truk warna kuning teman-teman. Kita bersihkan. Mobil pemadam kebakaran. Mantul. Kira-kira ini apa teman-teman? Mari kita bersihkan. Mobil pengangkut sampah. Keren, keren. Oke, kita bersihkan teman-teman. Kita lanjut ke truk warna biru teman-teman. Lihat teman-teman, besar sekali. Bulldozer penghancur salju. Mantul, mantul. Lihat teman-teman, kotor sekali. Mari kita bersihkan. Mobil molen. Keren, keren. Oke, kita bersihkan teman-teman. Kita bongkar truk warna merah teman-teman. Wah, kira-kira ini apa teman-teman? Kita bersihkan. Mobil monster teman-teman. Keren, keren. Wah, ini apa teman-teman? Kotor sekali. Mobil Salender. Mantul. Oke, kita bersihkan teman-teman. Kita lanjut ke truk warna oranye teman-teman. Wah, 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 lihat teman-teman. Sepertinya ini besar teman-teman. Kira-kira ini apa teman-teman? Kotor sekali teman-teman. Mari kita bersihkan.
Wadidaw. Ekskavator pencapit batu teman-teman. Mantul. Mobil forklift. Keren, keren. Oke teman-teman, kita bersihkan. Kita lanjut ke truk terakhir teman-teman, truk warna hijau. Wah, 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 lihat teman-teman, itu apa teman-teman? Ada yang kuning-kuning. Wah, sangat kotor sekali teman-teman. Mari kita bersihkan. Wadidaw, ekskavator penghancur batu teman-teman. Keren, keren. Wah, lihat teman-teman, kira-kira ini apa teman-teman? Mari kita bersihkan. Wadidaw, ternyata ini satu teman-teman. Mantul. Oke teman-teman, kita bersihkan. Sudah bersih teman-teman. Lihat teman-teman, bersih semua. Mantul.